Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play The Evil Within uff Pälzisch. Jo, ich mach jetzt wieder vom Hauptmenü aus, weil ich beim Kontrollpunkt 's letschte Mol gspeichert hab. Un 's letschte Mol hämmer uns in die Höhle des Kraken vorgewagt. Un ich bin mol gspannt, was jetzt do uff uns zukummt, weil die Doppelköpp waren jo wieder do. Genau, der Ackermanns Schorsch, der wütet a hier noch in der Gegend rum. Der hat in seim Mietshaus die Miet eigetriwwe un der arme Uglücksrawe, der se net hat zahle kenne, der hängt immer noch an seim Hammer dra. Un jetzt bin ich mol saumäßig gspannt, wie's hier weitergeht. Genau do hämmer uffgehört, in dere Sabberhöhle hier. Do durch den Gebärmutterhals simmer durchgekrabbelt. Un jetzt simmer hier im Elektroschock-Therapieraum gelandt. Do bampelt schon wieder einer von dene illustre Type. Na, schieß ich mol vorsichtshalber runner. Do drüwwe is der nächste von dene Kerlche. So, die hämmer zumindest mol fertig gemacht. Dann bin ich jetzt schwer do davor, dass mer die Magnum rechts reisetzen. Do is wenigstens noch en Schuss drin. Das heeßt, enner aus der dicke Bertha hämmer immer noch, um zu schieße. Ja. Der sieht uns schon. Den kenne mer awwer net doher in so Ding locke, ne? Okay, dich zünd mer mol vorsichtshalber a un klauen dir dei Kugle, die d' noch hascht. Un ich bin sehr... Wo kummst dann du her? Wo kummst dann du her, du Doppelkopf? Pfui Teufel, Doppelkopf! Ih! Igitt, igitt. Ah, na! Ah, na! Okay, den hab ich echt net kumme sehe. Wo ach immer der herkumme is. Scheiße! Ey, scheiß doch ins Kanonerohr. Un das schon wieder gleich am Anfang bei einer Dienstagsepisode. So macht der Spaß, ne? Scheiße, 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 scheiße. Hi. Stirb! Okay, der hat noch zwee Hohlspitzgeschosse drin. Oh, mir rast jetzt schon wieder die Pump. Es is noch gar nix passiert. Un ich krieg jetzt schon kurz, bin kurz vorm Nervekoller. Verdamm mich noch mol. Okay, do kumme mer net durch, ohne uns de Wersching zu verbrutzle. Huh. Irgenden Freako hat uns schon wieder gsehe. Do is er. Aus wellem eklige Loch kummst dann du gekrabbelt, Kerl? Is mol ohne Scheiß. Kommen die von owwe oder werden die do von dere Masse hier gebore oder? Uah. Ich wüsst's jo schon als gern, damit ich wenigstens weeß, wann ich mit dem Gegner zu rechne hab, ne? Mit der normale Pistole-Muni. Glibber. 300 an der Zahl. Un mir hän doch noch das Ding, ne? Do hämmer noch Schrotpatrone, das is ach saugut. Nochlade kenne mer's, do kenne mer sogar noch die End mitnemme, das is gut. So, dann misste mer unser Teil hier eisetze kenne, ne? Ja, super. Nein. Nein, nicht doch. So was wollt ich net auslöse. Ach, wie eklig. Ach, wie widerwärtig. Bevor du uff dappische Idee kummst. Mit deinem eklige Las Plagas aus'm Bauch. Uah. So kann das aussehe, wenn man en Bandwurm hat, ne? Uah. Widerlichst. Ich glaub, die zünd ich mol liewer alle a. Vorsichtig bin ich do liewer mol. Mhm. Das is so en illustrer Vagabund. Un jetzt brennt er. Ach Mann, es is alles so widerwärtig. Na, nie darf ich mol was Scheenes hawwe hier. Gott, was en fertiger Scheiß. Ja. Hi. Hey! Hör auf, mich zu verwirre. Ach du Kotzekopp! Wie widerlich! Jetzt hab ich dich wieder uff die Bää gschosse. Jetzt bleibst bitte liege un ich zünd dich mol a un klau mer mol e bissel was von deinem Inventar. Bah, wie eklig. 500 Grütze, dann kenne mer das Ding nochmol drücke wie e Sau. Ja, alla, jetzt geht ach das Wasser weg. Ah, saugut. Okay, irgendwo blubbert's und watschelt's. Do is es. So, du brennscht jetzt erscht emol, so bischt ma liewer. Noch zwee Geschosse, die nemm ich liebend gern. Dann dürft ich jetzt ach do durchkumme, ne? Nächstes Sabberjockel lässt net lang uf sich warte. Und jetzt bin ich doch wirklich froh, dass ich mei Streichhölzer auf Maximum hab. Ich zünd die Bursche liewer a. Das is ma sehr viel liewer, wenn ich die agezünd hab. Wenn die zwee Köpp hen und ich hab nur enner agezünd. Ich weeß net, was das Spiel für Teufeleie mit mir plant und sicher is echt sicher, ohne Witz. Oh, Mann. Müssen do immer die eklige Scheidewände kumme und das zudrücke. Das is so eklig, Mann. Kontrollpunkt, do is noch Blubber. 300, Kläfi macht ach Mischt. Was is denn do los? Och Mann. Okay, der Kraken. Igitt! Ach, is das ein ekliges Vieh. Paar Mol in die Gosch reigschosse und dann losst's mich ach wieder los. Okay, also wie die menschlich Spinne is das ach en menschliche Krake. Okay. Bin ich hier in eine Art Nest geraten? Sieht so aus, ja. Das sieht ganz so aus, Baschtel. Mir hän mol wieder de große Hauptgewinn gezoge. Ah, und der Ruvik is so e kranki Wildsau. Wenn das echt alles in seinem Kopf vorkommt. So e kranki Wildsau. Ich will gar net wisse, wer die Leit mol waren, als se noch normal waren, die er sich dann dodevor rausgesucht hat als Gerüscht und auf denne dann die Monster aufgebaut hat. Auf jeden Fall müssen's verdammt arme Schweine gewese sei. Okay, super, jetzt hämmer wieder voll und die Wänd gehen bestimmt ach gleich wieder zu. Alter, is das so ekelhaft. Okay, es sabbert nur grün. Na gut. Da ich jetzt hier die Pistole-Munition gehabt hab, hab ich mol gedacht, ich gönn mer mol was. Ach Mann, en Versuch war's ja wert. Okay, die Krake oder der Kraken scheint das ja wohl zu kontrolliere alles. Und ich hör wieder en Speicherraum in der Nähe. Spritzel nemm ich gern und noch mehr Munition, das kann ach nie schade. Ah, wie viel Spritze hämmer dann grad? Vierer. Alles klar, da wird's jetzt Zeit, sich wieder einer reizupfeife. Dann hämmer noch einer übrig. Falls was sei sollt. Okay. Wo is mein Speicherraum? Ich will zu meinem Speicherraum. Hier is er net. Schad. Schad, schad, schad. Kontrollpunkt. Okay, Generator laaft. Den kann ich net akurble, okay. Da wird irgende fiesi Teufelei passiere. Ich weeß es jetzt schon. Das Spiel. Scheiße, das ist im Arsch. Okay. Das Spiel kann mich mit sowas zumindest nimmi so arg überrasche, tät ich sache. Und tät ich hoffe. Okay, da kenne mer unser Ding eisetze. Bringt's was? Scheint was zu bringe, ja. Okay. Wie sieht's hier aus? Ich bin kein Elektriker. Jo, setze mer's einfach mal alles ei, den Schampel, ne? Ah, nee, Quatsch. Ja klar, do geht's nur hoch und runner. Das war Quark. Do brauche mer de... Okay. Ob mer das do mache sollten? Do bräucht mer wohl eher, wenn ich dann ach mol dürft, ja. Ich will erscht mol Supply hawwe, ne? Okay, ich will erscht mol Supply hawwe. Dann möcht ich für Supply ganz gern den hier eisetze. Der Lift steht dann schon mol, ne? Und dann mag ich, wenn möglich, den hier noch eisetze, ne? Und dann Fehlt ja nur noch der hier. Dann passt ja alles, ne? Bis auf das weiße Lichtel. Okay, damit können wir jetzt erschtmal lewe. Trophäe erhalten. Elektrikerlehrling. Sehe ich aus wie ein Elektriker? Das ist so geil. Ich hab's ja am Anfang schon gesagt, ich bin jetzt kein Elektriker oder so. Aber saugeil. Saugeil, dass die das auch im Spiel sagen und dass es dort sogar e Trophäe in Kupfer gibt mit dem Titel Elektrikerlehrling. Ach, do is der Speicherraum. Schier verpasst, schier verpasst. Und mir kummen sogar ohne Tagebuch vom Baschtelkaschtel rei. Ich mag mich trotzdem hier nochmal umgucke. Karte Fragment 37 hämmer hier nämlich. Ah, is das schä beruhigend. Okay, die Deer is erstmal uff. Eieiei. So. Okay, was mache mer? Was macht Yoshi? Er geht raus. Ich guck nur wieder nochmal Nachbar. Mer is so nett und guckt immer noch seinem Zimmer. Und guckt immer noch seinem Zimmergenosse. Die Tatjana is jo jüngscht jetzt ach als vermisst gemeldet worre. Das heeßt, mir sin jetzt allee in de Klinik. Der mag en Zeitungsausschnitt mehr und en Schlüssel dürft ich jetzt ach net gefunne habe. Die ganze Deere stehn jetzt ach offe. Ich deet hier nimmi barfuß rumlaafe, sieht echt übel aus. En Schlüssel hämmer do ach noch tatsächlich, okay. Mache mer mal den uff. Und Schrotpatrone, die uns nix nützen. Na gut. Vielleicht später, wenn mer mal e bissel knapp bei Kasse sin. Okay. Die Wand sieht gar net mal so schlecht aus, deet ich sache. Krimson City hämmer wenigstens do, ne? Ja. Sieht doch gar net mal so verkehrt aus. Ich hab zwar sau viel net gefunne, muss ich wirklich gestehe, aber ich find, das sieht gar net mal so übel aus, fürs erschte Mal rumstolpern hier in dere Welt. So. Mit 8450 Brei lässt sich ach noch was anfange, deet ich meene. Un, was mache mer dann? Mir machen. Ich glaub, Nachladegeschwindigkeit is schon sehr, sehr gierig. Von dem Magnum jetzt net unbedingt. Die Schrotflinte is schon ziemlich gut hoch. Das Gewehr eigentlich ach. So viel bringt das jetzt ach nix mehr. Von dem Magnum. Jo, hämmer noch was anderes parat? Reserve hätt ich eigentlich schon ganz gerne bissel mehr von meinem Zeich. Es steht wieder im Zeichen der Schrotflinte, deet ich sache, ne? So. Das is doch schon mal net verkehrt. Und dann speicher mer hier. Das Neierschte wieder Hintergedanken. Jo, super Sach. Heit komm ich einmal dazu, e bissel früher zu spiele, muss ich sache. Das freet mich ach ganz, ganz arg. Gestern war's e bissel spät, wo ich agefange hab. Und do hab ich dann grad noch mein Broiler, wie ihr's vielleicht sage deet, ne? Auf jeden Fall hab ich noch mei Hinkel gehabt, ne? War im Ofe und dann war das genau dann gut, als ich die letzte Episode beendet hab. Den kann ich jetzt sicher mitnemme, ja. Genau. Und do hat's Hinkel gewwe. Und do hab ich owends um 6 Schluss gemacht. Und jetzt kann ich schon um, ja, ich glaub um halwer hab ich agefange. Halwer 2 hab ich agefange. Jo, hier komm ich trotzdem net rei, oder? Supply war, glaub ich, noch irgendwas. Oder so, wenn ich mich richtig erinner. Do kann ich nix anderes reimache als des Ding. Das wird schon irgendwie passe, ne? Der Bereich do hinne, das wird wahrscheinlich irgendwie nochmal Arena-Kampf, wenn ich gege de Krake runnerstürz oder so. So, das kann ich jetzt net verwende, oder wie sieht's aus? Oder war die abschätzende Bemerkung, bin ich Elektriker oder was, einfach nur, dass es net funktioniert hat? Mir brauchen de Lift, ne? Links und rechts, das geht. Mir sin ja mit allem, eigentlich sin mir mit allem verbunne, ne? Supply is verbunne, Lift is verbunne und unne Aum oder was auch immer. Das is eigentlich alles drin. Ne? Kann ich do rei? Is das der, durch die ich kann, oder? Ich weeß mol wieder net, was ich zu mache hab. Misst do eigentlich hier die Britzelei agehe, damit do die Speckschwade sich wegschiebt, ne? Hebel oder so kann ich hier aa net ziehe oder so. Ich weeß es echt net, was ich wieder zu mache hab. Do rei kumm ich aa net, oder? Nee, geht net. Do kummt er net rei, do kummt er net rei, do kummt er net rei. Macht er doch nur. Okay. Also do kummt er aa net durch. Na gut. Ich weeß awwer net, was ich sunscht noch zu mache hätt. Ach, de Generator. Den misst ich vielleicht noch, ja, den misst ich vielleicht noch aschmeiße, genau. Was zur... Och wie, du kannst dich manifestiere, du Chamäleonskrakerich. Oh oh, oh oh. Warum hab ich's noch gewusst, dass das die Arena gege de Krake werd? Spiel, du überrascht mich eigentlich immer weniger. Ich hab ma schon so was gedacht, dass das net klappt mit dem Ufzug. Und dass ma do beim Krake landen, ne? Der is awwer bei weitem net so groß, wie ich befürchtet hab. Glücklicherweise. Ich hab ma do jetzt so en Riese-Oschi erwartet wie bei der Spinne. Okay. Der sabbert schon kräftig. Und hat zwee Revolverpatrone ausgeschwitzt. Das find ich fair. Okay, Krake jagt ma normalerweise mit der Harpun. Und do unner dene Löcher tät ich net durchgehe, ne? Aha, freundliche Ekel oder was auch immer. Pfui Deiwel. Ihr seid auf jeden Fall extremst hassenswert und du kummst bestimmt jetzt runnergeschimmelt, ne? Ich seh dich. Oh Mist. Das war dumm. Ja, ich weeß. Du hockst do in deinem Sabberloch und schießt Kreature auf mich. Und ich krieg dich trotzdem, du Widerling. Das war jetzt leider mein Harpunebolze ins Nirvana gejagt. Awwer mir hän noch Explosivbolze, ha? Zack, Wumms. Voll uff de Tentakel. Hör uff. Hör uff mit so'm Scheiß, du ekliger Grützerino. Okay, das hat er mal versülzt. Ah, da is er wieder. Ey, jetzt werd awwer uffgehört mit so'm Scheiß. Ih, Mann. Kannst du mal uffhöre, du ekliges Vieh? Langt's awwer. Jetzt kriegst du uff de Berzel. Was hämmer do noch? Der schwitzt einfach nur die ganze Zeit Revolvermunition aus. Wo steckt er dann, in welchem Loch? Aha, do will er hoch. Do krieg ich en ach. Hey, hey, hör uff. Ah, do is er. Okay, dich hab ich. Hab ich dich. Is mir jetzt egal, ob mich die Viecher agreifen. Ah, der hat sich awwer schnell befreit. War's das? Trophäe erhalten, in Vergessenheit geraten. Ja, ich seh das schon, dass der do hie blut in die Richtung. Das is wie im richtige Lewe ach, do kennt er jeden Ingenieur froche, ihr nehmt Blut von einer mutierte Menschekrake und dann funktioniert der Lift wieder. Das is ganz normaler Ingenieursalltag. Okay, 10.000 Brüh hämmer jetzt wieder. Ich mag mal gucke, ob mer hier noch was abstaube könnten. Also do davor is nimmi viel zu hole. Do hab ich sehr, sehr viel verschwendt. Awwer. Awwer, awwer. Ich hab noch sechs Patrone von der Schrotflinte, die in der Klinik auf mich warten. Deswege tät ich sache, ich petz mal hier de Erste-Hilfe-Koffer rei. Hab ich wieder e bissel mehr Gesundheit gewunne. Dann dormel ich do zu de Leeder, die er net verwende kann. Erscht nachdem er wieder einigermaße gesund im Kopp is, kriegt er das hie. Jetzt sin mer wieder beim Kontrollpunkt gelandt. Okay, alles schä und gut. Awwer ich mag in die Klinik. Das sin ach so Sprüch, das sagen entweder nur Junkies oder Wahnsinnige. Ich will in die Klinik. Gut, dann sin mer wieder do gelandt, wo mer hie wollten. Un do hol ich mer jetzt erscht emol... Quatsch. Do hol ich mer erscht mol hier die Dinger wieder ab. Ah, ich hab sogar noch. Okay. Komm, lad noch. So. Die zwo hol ich mer ach noch, do kann ich nochlade. Jetzt sin mer wieder voll bestückt. Wenigstens die Deere muss ich nimmi schleppend langsam uffmache. Das hat doch ach was für sich. Okay. Badusch. Un Badabusch. Was gibt's Schönes? Fitness. Lebensenergie. Zu wenig. Zu wenig. Halt ich für Quatsch. Zu wenig. Hab ich alles, was ich wollt? Zu wenig. Zu wenig. Zu wenig. Reserven. Zu wenig. Das ginge noch. Do devor wird's jetzt echt mol Zeit. Un de Rescht spare mer. Awwer für vier Armbruschtbolze war's jetzt echt mol Zeit. Okay. Mir hän zwar die Krake jetzt hinner uns. Un ich glaab, ich nenn die Folg „Befreit den Kraken“. Das werre mer dann wahrscheinlich schon in de Videobeschreibung sehe, awwer mir kummt jetzt erscht so der Titel, der wahrscheinlich passend is: „Befreit den Kraken“. Un mir sehn uns dann wieder am Dunnerschdach zu der nächschte Episode von Let's Play The Evil Within uff Pälzisch. Also machen's gut bis dohi, ihr liewe Leit. Eiern Yankee.